Ассалому алейкум! Ой, пурмай, на машинан караңыз, көкөй! На машинан караңыз! Машина мес, мотоцикл! Ой, пурмай, наны кара! Көкөй, көрдіңіз ба? На машинан мес, мотоцикл куну! Өткендегі мотоциклдің жалғасы емес бұны бе? Жалғас. А, көкөй? Өткендегі мотоциклдің жалғасы емес бұны? Рөлі бар, е? Ой, пұрмайын, аны қара, фара, мара. Гелен вайген ғой мұны пәште. Наны қара. Йо-майо. Артында стоп пен. 080 тен, значит, төлеген. Ассаламу алейкум, бауырым. Қалайсыздар, аман есесіз ба? Ой, пұрмай. Сіз неге мені өле? Аптасында бір рет машинан жанын артып отырасыз ба? Қойға, малғас деген машина қойғыз бауырым. Ей, машалла, машалла. Қара жерге қар жауса, қар тұрмайды. Сен сияқты жігіттер ешқашын тап тұрмайды. Ой, шеркен ай. Ой, пұрмай. Нандайда машина деп қалдық бауырым. Мотоцикл. Бұны қалай жасадыңыз? Ой, пармай. Ішенің бәрі, ана. Анау скорсы, мафон, рөл. Нау газ, тормыз. Пешка бар еші. Пешкасы да бар ма? Ішінде светі бар. Жанатын. Ой. Скорсы анау. Күн нұрымен қуат алады. Қуат ала ма? Күн нұрымен. Жақсы, жақсы.